Live, live, live. Ói, ói, ói. Iliyas bái, tuñí mo mazóttu zao. Language de. Okay, okay. Live, sir, live asé, live asé. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar tamam Rohingya bái boin dec bidec asó de, zetará añárar ekkán aziya bisaror din, ICJ mazé, aziya February 23 tarík, The Hague, Netherlands mazé añárar bisar ziyán soler dutiyo baror mazé. Toi añára sárme aijja cúru no hísafe añára live no dir, sárme incállah añára continuously live diyum, onora sai fariba ERC page ottún. Toi incállah aijja arekkán kúcir hotá óilde ki, añárar bisaror ar ziyán ekkán añárar Rohingya uggwá zuban asé, language, aijja óilde International Language Day, February 23 tarík. Toi añárar zuban zibá asé, íba yó UNESCO mazé goille, hétolla añárar zuban íba mot foijjonto no furaibo de, añárattú buzá foribo. Hétolla onora aijja Rohingya zubanor mazé kessú hotá tará message dim buli ummid gorir. Onora beggúne Gambia flag no hoçé, Gambia flag no hoçé. Ibare ki to no? Mazé ehón añárar mosla fura sob hol ói zaibo de no. Mogor añárar mosla ttu ekkán part yián hol óibo de yián incállah añára ummid gorí faijjum. Aijja bisaror mazé añára yián incállah añára ummid gorí faijjum. Bana Rohingya hodinore zulum goijje de no. Añárar bái ibe Gambia flag loi aicce de. Zedún oinno koum asé, beggúnore zulum goródde military, zalem military, ibare bisarot anor, yián fottí uggwá insaniyot hísabe, fottí uggwá koumottú zorurot, hétolla sára duniyar kuna bokunattún Bormar oinno koum ókkolore foijjonto modot gorer, tarár lad asé. Doiya dahár, héndilla, añárar bisar yiánor mazé yó, añára sárme ziti faijjum yián añára ummid gorir, incállah onorare sárme live dim buli ummid gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón añí live di, tui hoódde live, añára live ehón no dir. Na, live dim, hoiyé de continuously. Accá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí onora beggúnore añárar ERC r Facebook page ottu estokbal gorá zar. Añárar Hague or moidde ehón aijjó time no hísabe añárar báiyain ókkol de asé, bái boinain aró bout báiyain ókkol aijjó on the way, rastar moidde aijjó aiyér de. Toi onora continue ede añárar page ottu live sai fariba. Hás gorí onora añárar Rohingya, non Rohingya zedukkún añárar bái boinain ókkol asé, tará ede join goijjé, aró aiyér de asé. Toi incállah goto hailla onora, goto 21 tarík hoi faro, hás gorí Gambia against e hoto dilla mane elzam ókkol lagaiyé. Ehón óilde right time óilde añárar koumottú añára Gambiar fóti añárar nizor own justice olla buli ore ede beggún aiccé. Toi incállah onora añárar continue page ottu live sai fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iyan agor. Genocide asé. Ede iyan agor. Ede. We have many. No worry. It's good. I have some on this too. And how old are you? Ekka gori usul gori gori lami gori. From myself, I'm from Ireland. Yes. Yes.